بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Бугюн, Аллагь буюрса, сёйлежекбиз намаз ичинде къачан адам тербениш этсе бузула, къачан намаз ичинде адам тербениш этсе бузулмай. Бираз булай насигьат булан, гиччирек аудио булан англатмагъа бираз четим, бираз къыйын бола, эшитген адам англамай къалма бола. О саягъа шулай язып гёрсетмеге къастым болуп этгенмен. Намазда болагъан тербениш экиге бёлюне деп айтып эсгере алимлер. Намазны ишлерине ошашлы тербенишлер де бола. Намазны ишлерине ошашлы тюгюл тербенишлер де бола. Мисал учун алсакъ, намазны ишлерине ошашлы ишлер не затлар болма бола? Рукуъ, ай, энкеймек, сужда, башын жабагъа салмакъ, артыкъ ракаат. Муна шуланы адам артыкъ этсе, артыкъ этип къойса, бир керен рукуъ этме тарыкъ, эки керен рукуъ этген, эки сужда этме тарыкъ эди, уьч керен сужда этген, эки ракаат этме тарыкъ эди, уьч ракаат этип къойгъан. Шоланы адам иш этип этсе, намазы бузула. Эгер де билмей этсе, намазы бузулмай. Алимлер эсгере, шу бузула деп айтагъан затны ичине дагъы да бузулмайгъан вакътиси бар, эгер де имамны артына тюшемен деп этсе. Нечик? Масала, имамдан алдын рукугъа барып къалгъан, энкейип къалгъан. Сонг шу адамгъа къайтып ерине гелмек, имамдан сонг имам булан бирче этмеге сюннет бола. Шу адам эс табып берип, мен билмей этип къойгъанман чы, имамны алдына барып къалгъанман рукугъа деп айтып, шу адам къайтарып артына барып гелсин, яда иш этип, биле-биле этип рукугъа баргъан болгъан сонг, гьёкюнюп къайтарып имамны артына гелсин, шу адамны иши бузулмай. Алимлер эсгере, шу гишини иши бузулмай, имамны артына тюшемен деп айтып этсе. Дагъы да башгъа ишлер бар, оьзю намаз ишлерине ошашлы тюгюл. Намазны ишлерине ошашлы тюгюл. Булар бола авур санлар булангъы ишлер ва енгил санлар булангъы ишлер. Мисал учун, авур санлар дегени къол, аякъ, адамны башы, шолар булан тербениш этмек. Къол деген заманны шу къолун тербетмек, яда кюйде санларын тербетмек, яда аягъын тербетмек, башын о якъгъа, сол якъгъа, уьстге, о якъгъа, бу якъгъа къаратмакъ, башын буруп. Гьа, шуланы гьукмусу нечик бола? Къачан бузула, къачан бузулмай? Алимлер эсгере, уьч тербениш этсе, яда кёпню этсе, уьчден кёп этсе, дёрт, беш, алты болсун, арт-артындан этсе, сен шону билип эт, билмей эт, шо тербенишлени бузула. Мисал учун, адам шу къолу, шу къолун шулай чайкъап, уьч керен чайкъадынг, яда уьчден кёп этдинг арт-артындан, намазынг сени бузула. Амма алимлер китапда эсгере, бузулмай бир гезик. Къаркъарасына адам чыкъгъан къычыв бар буса, шо саялы адам хашый буса, шону бир чарасызлыкъгъа, чыдап болмайгъан къычыв, шо заман адам шуну алып, шу къолларын шу якъдан бу якъдан алып хашый буса, къолун тербете буса, шо адам намазы бузулмай. Къысгъача англашылды, уьч тербениш этсе, яда кёпню этсенг, арт-артындан дей. Арт-артындан. Бузулмай къачан? Уьчден аз этсенг, бир тербениш этдинг, эки тербениш этдинг, яда уьч этдинг, яда уьчден кёп этдинг, оьзлени араларын бёлюп. Бирин этдинг, бирин этсенг бузулмай. Эки тербениш этсенг, арт-артын этсенг де бузулмай. Амма уьч, дёрт, беш, алтыны, уьчден кёпню арасын бёлюп-бёлюп этсенг, бузулмай. Нечик, мисал учун? Намаз ичинде бир абат алдынг, бир замандан сонг экинчи абат алдынг, бираздан сонг уьчюнчю абат алдынг. Шолай этсенг, намазынг бузулмай. Эгер де бир абат алып, эки абат алып, уьч абат алсанг, муна бугъар гире, бу бузула. Шо кюйде, мисал учун, китапда мисал гелтире, адам намаз ичинде бираз намаз узакъ этмек учун алдына бир шанжалгъа, бир затгъа да салып, адам Къуран салгъан. Гьа, шо Къуранны листокларын бир, эки, уьч деп ача буса, къолу тербениш этиле. О бугъар гире, бузула. Амма адам бир бетни ачды, бираз заман охуп, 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 бираз заман гетген заман экинчисин ача, бираз заман гетген сонг охуп, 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 шолай да уьч, дёрт, шолай буса, тек араларын бёле буса, шо адам намазы бузулмай. Къысгъача айта тураман. Уьч тербениш этсе, яда кёпню этсенг, араларын бёлмейген кюйде арт-артындан этсенг, бузула. Эгер араларын бёлюп, бёлюп, бёлюп этсенг, бузулмай. Бу авур санлар. Мисал учун, адам башын онг якъгъа барып бурду, сонг сол якъгъа барып бурду, эки тербениш. Уьстге барып, кёкге барып да бурду, уьч тербениш. Адам шону арт-артын этдими? Этди. Бузула. Амма адам онг якъгъа бурулду, хыйлы заман къарады, бир хыйлы заман. Артда сол якъгъа бурулду, сол якъгъа да къаралды хыйлы заман. Сонг уьстге багъып да къараса, шо затны, шо адам шо тербенишни этсе, шо адамны намазы араларын бёлюп-бёлюп этсе, бузулмай. Мисал учун, адам башын онг якъгъа багъып да буруп, къайтарып ерине салып къойгъан булан, о бузулмай. Бу авур санлар булан. Амма енгил санланы айтсакъ, енгил санлар, алимлер эсгере, бармакъ, эрлер, гёзюню къапкъачы, ай, къулагъы, адам, тербетип болгъан адамгъа, тили, муна шулай санланы адам кёп этсе де, арт-артына этсе де, адамны намазы бузулмай. Мисал учун, адам къолун тутгъан яда къолун аттагьиятгъа шулай салып тура, адам бармакъларын шулай тербетди, шулай этдирип. Шо адам намазы бузулмай. Эгер де къолун кюйюнде тербетсе, булай этдирип, о заманны уьч яда уьчден кёп этсе, шо заман бузула. Муна шулай маънасы бар гьали шуну. Гьали, мисал учун, бир мисал гелтирейим. Гьали адам намаз къылып турагъан заманы башына адамны бёркю тюшюп гетип къалды, яда песи тюшюп гетип къалды намазда. Гьали шо адам суждагъа баргъан заманны, алимлер эсгере, салмай къойса яхшы болур дей шогъар. Эгер адам салмагъа сююп къалса, шо адам къолун алып, ал башына салып къойса, муна шо шугъар гире. Уьчден аз этген тербениш, шо бузулмай. Эгер де адам шону аламан деп бир тербениш этип, артда излесе, адам башын жабагъа салгъан заман излей буса, бир къолун бу якъгъа, бир къолун бу ерге багъып салып, сонг бираздан сонг бу якъгъа багъып салып, бу якъгъа салып излей буса бёркюн, табып болмай буса, шо заман кёп тербениш этмек булан намазы адамны бузула. Мисал учун, имамгъа къошулагъан адам, имамны артында дагъы да бир адам да намаз къыла. Бирев артында эретурмагъа туруп, къол да байламагъа да, ният этип, алдагъы адамгъа тийди, артгъа тюшсюн деп айтып. Гьа, шо адам эки абат алып къошулуп бола буса артгъа, шо адамны намазы бузулмай. Эгер шо адам арт-артына уьч абат алып тюкге гелип, дагъы да о якъгъа, бу якъгъа айлана буса, уьчден кёп эте буса, абатларыны арт-артына эте буса, шо адам намазы бузула. Мисал учун, адам жамаат намаз къылып тура. Алдагъы сыдырда бир адам башы авруп, яда бир зат болуп, яда бурну къанап, яда намазы бузулуп, арадан чыгъып къалды, сыдырадан. Алда бир ер бар. Гьа, шо адам шо ерни япмагъа деп айтып, уьч тербениш этсе, дёрт тербениш этсе, бузула. Эгер де бир абат алмакълыкъ булан, кёп атылмайгъан кюйде, орта булан адам бек атылып абат алса, къаркъарасын адам гётерип этсе, намазы бузула о адамны. Амма бир абат алмакълыкъ булан, яда эки абат алмакълыкъ булан этсе, шо адам намазы бузулмай. Шулай намаз ичинде болгъан тербенишде шулай гьукмулар бар. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.